Idp Singna Mayum Mayumda Hanjillaba Matamda Erang Leitaba Santi Leiba Manipur ama Oigani HAINA MLA SURJAKUMAR na PHONGDORAKHRE Jai ani hena chatarakliba lan asina maram oraga kuki khulai paiba Singna Mayum Makaimei thadok pikibadagi lanjalaktuna hauzik Thawal District ki Lamding Higher Secondary School gi relief camp ta leiriba IDP ningol singbu chakobagi thoram amangasi Lamding ikop ningthaugi laivung da pangthokre Lamding Lekai Mangagi Apunba Group Ama Oiriba Lamding Wachef Group na Sinduna Pangthuki Baningol Chakobagi Tharamadda Khangabok ACG MLA Okram SURJAKUMAR MLA Giloina B Dr. Miki Hizam Lamding Wachef Group ki S Chauba Singh Amadi Sangayumpham Jila Parisat ki Hanagi Jila Parisat member MD Hibzur Rahman Athoiba Mithung Singh Oiki Lamding Higher Secondary School gi relief camp ta leiriba More amadi Chorchanpur gi IDP ningol singna Harau Momon Mino Kaloina Chakoba Laktuna Mabung Mokpa Mache Machal Mane Singa Harau no Chak Staminaba amadi MLA Okram SURJAKUMAR amasung Lamding Wachef Group ki Mabung Mokpa Singna angamba Kudol Singh Tambana Mapung Oiba Thoram Oiki Ngasigi Chakobagi Thoram ga mari ledena Khangbok ACG MLA Okram SURJAKUMAR na haikibada Ngasimak relief camp ta leiduna awaba kaya khangliba IDP Singna Masagi Mayumda Hanjillaba Yadriba Fauba Khongjang Halloi Lengakna Santi Hanjilakle Santi Lakle Harabasu Lanjilaktuna relief camp ta leiriba Sing asina Masagi Mayumda Hek Hanjindriba Faubadi Erang Nemle Santi Leire Habasi Yazaningde Hairajuna relief camp ta leiriba Sing asina Mayum Mayumda Hanjillaba Matamda Erang Leitaba Santi Leiba Manipur ama Oigani haiki Matang Jaigi Ningol Chakoba Lakpadari ngasi relief camp ta leiriba Ima Ivel Ichel Singna Masagi Asing Mayumda Leiraga Ibung Ipwagi Yumda Chakoba Chatpangamba Oinaba Honaminarasi haiki Ngasigi Chakobagi Thoramatuda Wangzing Lamding Municipal Council gi Councillor Y Ibo Pisak Social Worker Laishram Subas Y Basan LWZ gi President S Ojit Treasurer L Roman LWG gi Advisor Ngangum Joy Amadi K Shyamasu Dice Member Sing Oina Saruyaki Mayum Mayum Sing ano ito si Levi ko Mayum Sing se Mayum Mayumda Hanjillaba ako'y Khongjang ay Khongjang suket yung sa Roy Sing ka ay Mayum Mayumda Hanjillaba kaya ino government na lenga kasi Oigani Santi Burati Santi Kala Santi Lele Santi Lakto Ima ibel Mayum Sing ahal naman ipaipal Mayum Sing More dagila iba Chorchanpur dagila iba Imphal dagi siyan iba Mayum Sing se Masagi Mayumda Hanjillaba Bawa Erang Leitaba Santi Leiba Erang Leitaba Santi Hati Padam Mayum Mayumda Hati Padam di Mayum Mayumda Hanjillaba Santi Leiba Sakot pa Manipur Santi Leiba Manipur